א גוטע וואך, א גוטן חודש און א גוטן יום טוב. איז יעצט דארף מען עס אנפאנגען אויסנוצען אין די עבודה בפועל, אין די עבודה בפועל ממש, ווי מען דארף זיך גרייטען און ווי מען דארף צוגרייטען די וועלט אויף צו מקבל זיין פני משיח צדקינו, און מיר דארפן טון אלץ וואס איז ביכולתינו אין די יכולת פון אונז און פון אלע שלוחים אויף איבערצוקערן די וועלט אויף דעם אז דורך דעם וועט דער רבי זאל געזונט זיין האבן א רפואה שלימה און א רפואה קרובה און אונז ארויסנעמען פון גלות. בנוגע צו חזר'ן א שיחה, איז דאך די פאסיגסטע שיחה וואס דער רבי האט גערעדט דעם לעצטע מאל ביים כנס פון די שלוחים תשנ"ב, וואס דאן איז געווען כמה וכמה פעמים וואס דער רבי גערעדט שבת און אפאר מאל אינמיטן וואך און ווייטער נאכאמאל שבת און ראש חודש, וואס איז דאן יעמאלט אויפן ארט געדרוקט דריי ליקוטים. וואס די אלע דריי ליקוטים, ס'איז מוגה'דיגע דריי ליקוטים, אויסער וואס איז געווען נאך שטיקלעך וואס וואס איז געווען נישט מוגה'דיג. וואס די אלע דריי ליקוטים ווערן שוין יעצט אפגעדרוקט אין א ספר, אין ספר השיחות תשנ"ב, אבער איבערזאגן אפאר ווערטער נאר. צום אלעם ערשטן, גלייך ביי די פתיחה פון כנס, און דער רבי האט עס מדגיש געווען, דער זאגט ביים פתיחה פון כנס. האט דער רבי געזאגט אז לכל לראש דארף מען ארויסקומען מיט א הכרזה, איז די איינציגע זאך וואס איז פארבליבן אין עבודת השליחות יעצט אויף לקבל פני משיח צדקינו בפועל ממש. האט דער רבי יעמאלט אויכעט געזאגט, ס'איז אויכעט דא שוין געדרוקט אינעם ליקוט, אז דאס דער תוכן פון די הכרזה פון נשיא המלך, אט דא הייבט דאס דער תוכן פון התגלות המשיח. אט דאס איז די התגלות פון דעם עצם המציאות, וואס דאס איז פארבונדן מיט ניעור נשמתו נאך פאר דעם ענין פון מודה אני, אז מען זאל פשוט יעדער איינער זאל האבן א קביעות פאר זיך אליין, לערנען די שיחות לכל הפחות, די שיחות פון די לעצטע יארן בנוגע משיח, לערנט לכל הפחות 15 מינוט א טאג. אז ער וועט לערנען 15 מינוט א טאג, וועט ער וויסן, ער וועט אליין קוקן אנדערש, ער וועט זיך אליין אויפכאפן פון שלאף. דער זאל זיין דער ניעור נשמתו. כל זמן א מענטש שלאפט אין דעם ענין, ער טוט אלע עניינים, אלע מבצעים מיט אלע זאכן, אבער אין דעם ענין שלאפט ער. ס'איז נישט די שאלה יא זאגן מודה אני נישט זאגן מודה אני, פארט ער שלאפט. מיט א שלאפעדיגע מענטש איז נישט שייכות צו רעדן, ער שלאפט. בשעת ער האט אלע טאג וועט מען לערנען לכל הפחות 15 מינוט, נישט נאר וואס דער רבי זאגט קיין נבואה לעתיד, וואס דער רבי דערציילט בהווה. וועט מען זיך אויפכאפן פון שלאף און מ'וועל אליין אנהייבן אטעמען מיט דעם אוויר, מיט רוחו של משיח, מ'וועל אליין אנהייבן אטעמען, וועלן מיר רעדן אנדערש אין גאס, און דאס גופא וועט ברענגען אז דער רבי וועט זיך נאך פארשנעלערן, אז דער רבי וועט ווערן געזונט און גלייכצייטיג קומען די התגלות, און נישט שעמען זיך און זאגן יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. מיר ווילן איצטער בעטן הרב משה לאזאר זאגן מיט אונז קאפיטל צדיק ב'. מזמור שיר ליום השבת. להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עולתה בו. מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. איז וויבאלד אז דער עולם שטייט דאך אין א התעוררות איצטער אין די אלע עניינים און וויל דאך טון וואס מען קען, איז דארף מען וויסן זיין אז לערנען סיי מיט זיך און סיי מיט די אנדערע תורתו של משיח און ענייני משיח ווי רבי יואל האט פריער געזאגט איז דאס בדוק ומנוסה אז דאס וועט ברענגען בקרוב ממש רפואה הכי שלימה און די גאולה שלימה, אמן. מ'וועט איצטער בעטן הרב יהודה קלמן מרלו דער ראש אב בית דין פון כאן ציווה השם את הברכה וחיים עד העולם צו זאגן דברי ברכה. און זאל זיין א גוטע וואך און א גוטן חודש און א גוטן תמיד, און יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. אמן. מען ווארט דאך אויף ביאת המשיח און התגלות המשיח, ממילא ווען משיח וועט קומען דארף מען דאך האבן ווי מען זאגט דארף שטאלצירען, און נישט גענוג מען זאל שטאלצירען מיטן רעבן, מיט משיח, מען דארף זיך ווי מען זאגט משיח זאל שטאלצירען זיך מיט אונז. און זאל דער אייבערשטער העלפן אזוי ווי מיר האבן זיך אלע מין אלע איינע אלע אן איין אויסנאם. ס'נישטא קיין איינער פון אן ארט וואס ער גלייבט נישט אז דער רבי איז מלך המשיח, זאל דאס נתגלה ווערן בפועל ממש, בקרוב ממש נאך היינט ביינאכט, צו די סעודת הודאה, צו אז דער רבי זאל נתגלה ווערן אלס מלך המשיח, עס וועט זיין דאס אז דער רבי גלייך האבן א רפואה שלימה וועט אריינקומען אין בית מדרש אלס מלך המשיח, זאל מיר צוזאמען זיך זען עינינו נאך היינט ביינאכט בקרוב ממש. יעדער איינער פון די שלוחים וויל און וויל דאך און ווינטשט ביי יעדער איינעם א דבר ברור אז די עניינים וואס איז עניינים פון דעם רעבן וואס דער רבי איז משיח איז דאך ביי יעדער איינעם קלאר. יעדער איינער וויל אז דער משיח דער רבי זאל זיין געזונט, אן קיין ספיקות נישט, יעדער וויל און בעט. די שאלה וואס טוען מיר אויף דעם אז אלע צוזאמען קומען ביחד זאלן טאקע זען מיט א אמת'קייט מיט ניט נאר אין דיבור מען רעדט מען רעדט נאכדעם קען מען אוועקשטעלן זיך און רעדן סתם זאכן וואס מען דארף ניט רעדן דארף מען וויסן עס דארף זיין אויסגערעכנט יעדער תנועה און וויסן אז דער מח איז מרגיש און מיר דארפן אלע זען אז דאס איז וואס מען ווינטשט זיך אלע אז זאל זיין התגלות פון רבי'ן התגלות המשיח זאל טאקע זיין בפועל ממש און ממש ראש חודש וואס דאס איז יום הבהיר וואס דאס איז דאך געווען דער זמן וואס דער רבי אין דעמאלטס אין היינט געדאכט אין ל"ח, וואס דעמאלטס דער רבי דאך אין ראש חודש איז דער טאג וואס דער רבי איז ארויסגעגאנגען, זאל מען היינט האפן אז היינט זאל זיין התגלות המשיח. רבינו מלך המשיח לעולם ועד. איי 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 יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. היינט ביינאכט קומט פאר די סעודת הודאה אין 77, איצט וועט מען האבן נאר דעם חלק, דעם ערשטן חלק פון דעם פראגראם, און דערנאך וועלן מיר אלע גיין בעזרת השם משתתף צו זיין זיך אין די סעודת הודאה אין בית חיינו אין בית רבינו שבבבל אין בית משיח. מיר זאלן נאך זוכה זיין אז היינט ביי די נאכט זאל דער רבי ארויסקומען אראפקומען צו אונז דא ביי די פארברענגען פון ראש חודש כסלו. איי עם די אנלי גיי היער, איי דאנט לוק לייק לובאוויטשער, באט אינסייד אוו מי איים לייק פייוו לובאוויטשערס. ווי העוו ראביי לעני גאטמאן דעט העז א מעסעדזש פרום די ניו עלעקט מעיאר אוו ניו יארק רודי דזשוליאני, נאו ביפאר איי ספיק איי לייק ראביי גאטמאן טו קאם ענד גיוו היז מעסעדזש, פליז. א גוט וואך און א גוטן חודש. The mayor-elect Rudy Giuliani would like to welcome all of those who are not from New York into this great city of New York and especially to Crown Heights. And Rudy is very much aware of the great work which Lubavitch does throughout the world on behalf of Yidden all over the world and indeed on behalf of all people everywhere. And the mayor-elect joins us all in tefillos for a refuah shlema for the Rebbe, the Rebbe Melech HaMashiach. Okay. And let me end by saying, אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה לאדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. Thank you. די עניינים האט דער רבי געזאגט האט מען שוין פארענדיגט, און דאס וואס עדיין לא בא איז די איינציגע ארבעט וואס איז פארבליבן יעצט, איז דאס מער ניט ווי לקבל פני משיח צדקינו בפועל ממש. וואס הייסט עס אין פשוטע ווערטער? און וואס איז געווען פריער? נישט קבלת פני משיח? ווי מען זאל נאר ניט לערנען איז דאך אבער דער טייטש אז עפעס האט דער רבי מודיע געווען א הכרזה, עפעס א נייע הכרזה. ווי איינער זאל נאר ניט לערנען דעם פשט, דער רבי האט אבער געגעבן עפעס א הכרזה. וואס איז די הכרזה? מוז מען דאך זאגן אז ביזל דאן איז וואס איז געוועזן די ארבעט? אז מען רעדט וועגן תפילין איז וועגן תפילין, אז מען רעדט וועגן שבת איז וועגן שבת, און אז מען רעדט אפילו וועגן הפצת החסידות דאס וועגן הפצת החסידות. וואס איז דער טעם בזה? און וואס די כוונה אין דערויף? איז דא א כוונה פנימית אז דאס איז ממשיך גילוי אלוקות ביז דעם גילוי דלעתיד לבוא, און דאס איז ברענגען משיח. דאס איז אבער אלעס כוונה פנימית. אבער לפועל אין וואס באשטייט די התעסקות? און אויף וואס איז די הדגשה אויף דעם ענין פון תורה ומצוות בפועל? אויף וואס באשטייט די עבודה עיקרית היינט לקבל פני משיח צדקינו? און אוודאי יעצט דארף מען דאך טון תורה ומצוות, אבער יעצט אט דאס איז די הדגשה און דאס איז דער ענין, ס'איז נישט נאר אלס א כוונה פנימית וואס מען ווייסט ביי זיך בהעלם ערגעץ איך ווייס וואו אז די כוונה איז משיח, ניין, דאס איז געווען ביז איצטער אויכעט. אט דאס איז די הדגשה בגילוי. ליידער איז ביי אונז דער מצב היינט, ביי איינעם מער ביי איינעם ווייניגער, אבער ס'איז א מצב וואס מען האלט פאר דעם ניעור משנתם. צי איינער זאגט מען דארף האבן גרינע סיינס און איינער זאגט מען דארף האבן רויטע סיינס. וועג דאך נארישקייט. איינער זאגט מען זאל שרייען נחי' אזוי צי נחי' אזוי, דאס איז דאך א שאלה אין פונקט ווי איינער מיט א חקירה אין וועלכן אופן מען גרייט צו די וועלט און וועלכן אופן גיט מען איבער. און מען קאכט זיך אין די אלע וויכוחים צו גרינע סיינס צו רויטע סיינס אז מען פארגעסט אויף דעם עצם ענין. קודם כל דארף מען וויסן אז וואס איז דער ענין אונזערער. אז דערמיט דארף מען אטעמען, דערמיט דארף מען לעבן. ליידער ביי אונזער מצב, יעדער איינער איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, דער טוט אין די זאכן, דער טוט אין די זאכן, און מען טוט אלס אין גוטע זאכן. דער קאכט זיך אין תפילין, איז דא עפעס העכער פון תפילין? דער קאכט זיך אין כשרות, איז דא עפעס העכער פון כשרות? און דער קאכט זיך אין אהבת ישראל, איז דא עפעס העכער פון אהבת ישראל? זוהי כל התורה כולה, ווי איז דאך פירושו? אלס גוטע זאכן. מען פארגעסט אבער אויף דעם עיקר ענין. וואס איז דער עיקר ענין? דער עיקר ענין איז משיח, משיח, משיח. אט דאס איז דער עיקר ענין. אין דעם, דערמיט דארף מען אטעמען. און אויב מען טוט אלע גוטע זאכן, אבער עס הערט זיך נישט דער רוחו של משיח, שלאפט מען. עס פעלט פשוט נישט דער זאגן מודה אני, עס פעלט דער ניעור משנתו, מען שלאפט. אין רוסלאנד זענען די קאמוניסטן, מ'האט זיך געמאכט פארשידענע גזירות אויף אידישקייט, אבער אויסער דעם האבן זיי געפירט א אזא מין סארט פראפאגאנדע. דאן זענען אנגעקומען פארשידענע ראבייס פון אמעריקע זענען געקומען אין רוסלאנד. ס'קומען פארשידענע ראבייס. אידן אין רוסלאנד האבן געוואוסט ווי א רב קוקט אויס. א רב קוקט אויס מיט א בארד און פאות, מיט א לאנגע רעקל וכו'. דא אז ס'איז געקומען די ראבייס האבן זיי אנגעהויבן אויפווייזן אז אידישקייט איז א זאך וואס איז אין א מוזעאום. ס'איז א זאך, ס'נישט די אידישקייט וואס איז געווען אמאל היינט עקזיסטירט נישט. אזא פראפאגאנדע האבן זיי געפירט וואס אין א געוויסע מאס איז דער ענין ערגער פון אלע גזירות. גזירות איז דער טייטש ס'איז דא א זאך פון אידישקייט וואס דערויף איז מען גוזר גזירות. דא האט מען נישט גוזר געווען קיין גזירות, נאר וואס דען? מען האט דערציילט אז ס'איז א זאך וואס עקזיסטירט נישט יעצט. בנוגע לענינינו, וואס האט געדארפט זיין? עס קומען זיך צוזאמען עלטערע חסידים, עלטערע אינגעלייט, די גאנצע וועלט וויל הערן, און אויכעט יונגע בחורים ווילן הערן, מען וויל הערן עפעס א ווארט. מ'וויל הערן עפעס א ווארט וואס איז וואס געשעט יעצט? אויף דעם ווארטן יונגע בחורים צו הערן. אנדערע זענען פארצווייפלט, א מעשה שוין צוואנציג חדשים, מ'איז פארצווייפלט און מ'וויל הערן עפעס א ווארט. וואס הערט מען? ס'דא עלטערע חסידים, ס'דא משפיעים, ס'דא שלוחים וואס האבן זיך מוסר נפש געוועזן, מ'וויל פון זיי הערן עפעס א לעבעדיגע ווארט אויף מעודד זיין. וואס דערציילט מען? איינער דערציילט א מעשה וואס איז געווען תר"ס, איינער דערציילט א מעשה וואס איז געווען תר"פ, איינער דערציילט א מעשה וואס איז געווען תש"י, איינער דערציילט א מעשה וואס איז געווען תשי"ח, תשי"ט, תש"ל, תרפ"צ, אבער מען פרעגט וואס איז תשנ"ד וויל איך הערן. וועגן דעם רעדט מען קיין האלבן ווארט נישט. ס'איז געוועזן א מוזעאום, ס'איז געווען א שיינע זאך. וואס אבער היינט וויל איך הערן. זאגט עפעס א לעבעדיגן ווארט. זאגט וואס די מעשה איז, און אויב איר קענט נישט רעדן, איז בעסער שווייגט און דערציילט נישט קיין מעשה פון תש"י אויכעט. זאגט וואס דאס איז, און זאגט אז דאס איז א ענין. קודם כל דארף מען רעדן וועגן דעם הווה. דער אמת א יע איז א יע און א ניט איז א ניט, און אלע עניינים פירן זיך דורך אים, און ער פירט אן מיט גאנץ סדר השתלשלות די זעלבע זאך ווי פריער. דאס איז די הווה. און צו דערצו דארף מען זאגן אז דאס וואס דער הווה איז יעצט באופן אחר ווי פריער, איז ניט חס ושלום א ענין פון א חלישות, א ענין פון א הפסק, חס ושלום א ענין פון התעלמות. דאס איז א ענין פון חבלי לידה, דאס דארף מען וויסן קלאר. און אויב מען זאגט עס ניט, איז הגע עצמך. בשעת א מענטש איז ניט איז יא ניעור משנתו, ער האט זיך אויפגעכאפט פון שלאף, און ער האלט אין איין קאכן זיך וועגן משיח און איין רעדן, עס קען אמאל זיין אז ער טוט עפעס א ווילדע זאך אויכעט, איך זאג עס אויף ניט, עס קען זיין, נישט איך בין דאס דער וואס זאל דן זיין, איז אויב ס'איז דא איינער וואס האט געטאן ווילדע זאכן, נניח אויב ס'איז דא אזוי. האט עס געפועלט א ריחוק חס ושלום? וואס איז א ריחוק? מ'זאגט אזוי, ליבאוויטש עקזיסטירט! און ליבאוויטש איז ליבאוויטש בכל תוקפו. נאר וואס דען זאגט מיר, ווייסט וואס? צווישן ליבאוויטשער חסידים דא אזעלכע משוגעים וואס זאגן טאקע אז דער רבי משיח. נו. וואס פאר א ריחוק דאס קען פועל'ן? נו. קען מען נאך קען מען נאך פארלייגן. ס'דא אבער אנדערע וואס זאגן אנדערש. פארקערט, ניט חס ושלום מיט משוגעים, מיר זענען שפויים, מיר זענען נארמאלע, און מיר פארשטייען אויכעט, מיר זענען פארשטאנדיגע מענטשן, ובמילא פארשטייען מיר טאקע אז יעצט ווען דער רבי איז נישט געזונט קען מען נישט ארויסגיין מיט אזעלכע פראפאגאנדעס. וואס איז דא דער טייטש? ס'איז נישט דער פועל'ט חס ושלום א ריחוק, חס ושלום, מיר זאגן אז די זאך עקזיסטירט נישט מער גארנישט. די גאנצע וועלט ווייס וואס דער רבי האט געזאגט, די גאנצע וועלט ווייס אז איין טאג פאר כ"ז אדר איז געקומען א צייטונגסמאן און געפרעגט וואס איז יעצט דער מסר, וואס איז דער מעסעדזש וואס דער רבי וויל זאגן, האט דער רבי געענטפערט, וואס איז דער מסר זאל שרייבן אין די צייטונגען אויף מיין נאמען אז משיח, אז באלד קומט משיח, משיח איז אין וועג, די גאנצע וועלט ווייס עס. אפשר האט מען עס נישט געדארפט מפרסם זיין, ס'איז דא אבער די משוגעים וואס האבן יא מפרסם, די גאנצע וועלט ווייסט דערפון, די גאנצע וועלט ווייסט אז ס'איז א מעשה א משך זמן וואס מ'זינגט דעם ניגון יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, בנוכחותו פון רעבן, און דער רבי מאכט מיט די קאפ. און רעאגירט. די גאנצע וועלט ווייסט אזא מין זאך, און אז מען פרעגט ביי איינעם, הער זיך איין, זיי זאגן דאך אז ס'איז דא עפעס אזעלכע שיחות, און מיר האבן אליין געזען ווידיאוס דערפון, וואס קומט דא פאר? און יענער זאגט בע מע שמע, איך בין נישט פון די משוגעים, איך בין פון די פארשטאנדיגע מענטשן און איך פארשטיי נישט אלץ. וואס פאר א איינדרוק מאכט עס? נישט חס ושלום מען רעדט אויף ליבאוויטש, חס ושלום. פארקערט, מען פארשטייט אז ס'איז נאר אביסל משוגעים, אבער די ערנסטע, די פארשטאנדיגע, ווייסן אז דאס איז ענין פון מים המכזבים חס ושלום. אויב איר קענט נישט זאגן וואס מען דארף זאגן, הערט אויף רעדן וועגן חסידות, הערט אויף רעדן וועגן רעבן, הערט אויף דערציילן מעשות פון תר"ס, פון תש"י, פון תש"ל, אדער רעדט וואס מען דארף, אדער שווייגט. חברה, מען דארף זיך זעצן, אוי, גענוג דרשות, זעצן זיך, מאכן חסידישע פארברענגענס, און מען זאל זיך טאקע מתייחד זיין און טון נאר אין אהבת ישראל, און די אייבערשטער זאל העלפן אין דעם זכות וועט די רבי זיין געזונט בקרוב ממש ממש. א גוטע וואך, גוט יום טוב, גוט יום טוב, און יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, און די רבי זאל אונז ארויספירן פון גלות תיכף ומיד היינט ביי די נאכט, אמן ואמן. מארגן בעזרת השם א פערטל נאך צען מ'עט זיך צוזאמען קומען אין פראנט פון סעווען סעווענטי פאר די תמונת המחזור פאר די פיקטשער, מען בעט אז אלע זאלן זיין אין צייט. מלך המשיח לעולם ועד. ולהגיד כי ישר אדוני צורי ועוולתה בו. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. מלך המשיח לעולם ועד. יעדע יאר ווען מען מאכט א הצגת המדינות די ראול קאל, איז פארשידענע טעמים פארוואס מען מאכט עס, היינט ביינאכט מאכט מען דאס אלס א סטעיטמענט אז די וועלט איז גרייט צו מקבל זיין דעם רעבין מלך המשיח, און אז ווען יעדער איינער וועט זיך אוועקשטעלן און ער וועט זאגן אז איך האב געטאן וואס איך קען, אבער ס'איז נישט גענוג ווי דער רבי האט געזאגט ווייל עדיין לא בא, נעם איך זיך אונטער אז איך וועל טון ביתר שאת וביתר עוז אויף צוגרייטען זיך און צוגרייטען די וועלט אויף קבלת פני משיח צדקינו, וואס דאס איז היינט דער עיקר מטרה פון די שליחות. טודעי ווען ווי דו די ראול קאל דארף מען עס טון מיט אזא אן אופן אז די וועלט זאל פארשטיין אז די וועלט באלאנגט צו דעם רעבן. די קאנטרי אוו ארגענטינא. די קאנטרי אוו קאסטא ריקא. סלאוואקיע ענד טשעקאסלאוואקיע. אלע ווייסן כולנו יודעים כמה כוחות השקיע הרבי שיהיה שלימות הארץ. ארץ ישראל באלאנגט צום רעבן זה של הרבי, אבל מתחילה אנו רוצים להגיד שבלי השטחים אין ארץ ישראל בשלימות, איז בראשית אנו יכריזו השלוחים של יהודה ושומרון. השלוחים של עזה! השלוחים של עזה! השלוחים של ארץ הקודש, ארץ ישראל לגבולותיה. The Shluchim from New Jersey. The Shluchim, and this is all of us, the Shluchim from the Mokim HaMelech, from the Empire State, וואס Empire מיינט מלכות, וכל העולם מלכותו, the state of New York! יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך. היות אז מ'האט יעצט איבערגעגעבן די גאנצע וועלט צום רעבין איז א ראונד אוו אפלאוז פאר די האול ווארלד! Fellow שלוחים, what a זכות we have to be part of the most successful Jewish organization in the world. Let me read to you a few words, not from one who was a friend of Lubavitch, but as it appeared in a newspaper, a rabbi who's not Orthodox. But when I say these words, it's one thing for me to stand here and toot our horn, the most successful organization. But when a rabbi, well-known rabbi, writes as follows, I have been following with great expectation the coming of the Messiah. He is apparently in Crown Heights. He made the cover of the New York Times Magazine. He is called the Lubavitcher Rebbe. Many of my friends who are very, very liberal mock the Lubavitchers. I never do. I don't agree with their ideology. It's not my Jewish cup of tea. But I do not mock people who have become the most successful Jewish organization in North America. וחפץ השם בידו יצלח. The חפץ, the desire of the רבונו של עולם will be fulfilled through Mashiach, and we are זוכה to be ידיו שלוחיו, יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. אויכעט האפן מיר מארגן בעזרת השם, מיר ווייסן נאך נישט וואו, אבער ס'איז דא צוגעגרייט געווארן כדי צו קענען איינווירקליכן אט די אלע געדאנקען וואס מענטשן האבן אויף ווי מ'קען ברענגען משיח צו די וועלט, איז דא א עקספא וואס איז צוגעגרייט פון די שלוחים אפיס, כמה וכמה געדאנקען אויף ווי מ'קען ווייזן אט דעם ענין פון משיח בפועל ממש צו די וועלט.